وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ден-ненан муьтӀахь хиларх лаьцна нагахь санна дас-нанас бохург АллахӀ Дала я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучунна дуьхьал далахь. Шеко йоцуш цӀа далахь, дайна а, нанна а муьтӀахь хила дезаш ду вай. Сийлахь волу АллахӀ Дала вайна и тӀедиллина ду Къуръанан чохь. Дала боху: «ووصينا الإنسان بوالديه حسنا». Ша тӀедиллина ду дена а, нанна а муьтӀахь хилар. Дала иштта кхечанхьа боху: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». Ша хьукам дина хьуна шуна, ша воцчунна кхечунна Ӏибадат дан мегарг ца хилар тӀехь а, иштта шайн дена а, нанна а муьтӀахь хилар тӀехь а. Иштта Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала весет деш ду хьуна шуна шун наношна хьокъехь аьлла. Кхузза аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, весет деш ду бохург, шуна тӀедуьллуш ду шуна шайн наношна муьтӀахь хилар тӀехь. Юха боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله يوصيكم بآبائكم». Иштта АллахӀа весет деш ду хьуна шуна шун дай хьокъехь а. Цу кепара хӀокху хьадисехь иштта билгалдолу вайна дена а, нанна а муьтӀахь хилар. Дена а, нанна а муьтӀахь хила везаш ву хьо, Дала кхечанхьа ма-аллара: «ولا تقل لهما أف». Уфф а ма олийла атталла цунна, боху Дала. Уфф а ма олийла, масала, хьуна цхьа хӀума кӀордийча уфф а олехь, иза ала мегаш дац дена а, нанна а хьокъехь. Амма, масала, цу дас-нанас хьоьга цхьа хӀума ма де боху, Дала де аьлла долу, я де боху, Дала ма де аьлла долу. Эцу хьолехь хӀун ду? Дала бохучунна дуьхьал далахь дас-нанас бохург, меттахь Дала бохург хьалхадоккхур ду ахь, дас-нанас бохург тӀаьхьатоттур ду ахь. ХӀунда аьлча сийлахь волу АллахӀ Дала боху: хьиджаб хьуна тӀехь ю, хьо дӀакъовлаелла езаш ю. Амма хьо хьиджаб хьоьга ца лелайойтуш, хьан нана дуьхьал яьллий хьуна, меттахь хьайн нанна муьтӀахь хила йиш яц хьан. Хьо Далла муьтӀахь хила езаш ю, цу кепара Далла муьтӀахь а хилла, хьайн нана дуьхьал елахь а, хьо дӀакъовлаелла еза. ХӀунда аьлча кхечанхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». Дала кхоьллина долчу хӀуманна муьтӀахь хуьлуша, и хӀума кхоьллинчунна Ӏеса хила мегар дац боху. Аьлча хьан нана АллахӀ Дала кхоьллина ю, цу АллахӀ Дала Къуръанан чохь зудчуьнга дӀакъовлало боху. Амма хьан нанас ма къовлало боху. Меттахь Далла муьтӀахь хир ю хьо, хьайн нанна меттахь Ӏеса хир ю хьо. Амма кхидӀа долу хӀума хьайн нанас бохург дийр ду ахь. Дац муьтӀахь хилара Дала кхоьллина долчу хӀуманна, и хӀума кхоьллина волчунна Ӏеса хуьлуш. Аьлча АллахӀ Дала кхоьллина ду да-нана. Да-нана муьтӀахь а волуша, амма АллахӀ Дала бохучунна Ӏеса хуьлуш иштта мегар дац. Цундела уггар хьалха, хьалхадоккхуш дерг АллахӀ Дала бохург ду, юха Элчано бохург ду, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха дас-нанас бохург ду. ХӀокху аято хӀун гойту хьуна аьлча, уггар хьалха хьалхадоккхуш дерг, уггар хьалха хьалхадоккхуш дерг иза АллахӀан хьакъ ду, тӀаккха кхечеран хьакъ ду. Уггар хьалха хьан хила везаш верг АллахӀ ву, шозлагӀа Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀегӀан тӀехь. КхоалгӀа да-нана ду. Да-нана я шозлагӀа ву хьалхадоккхуш дац, я дуьххьара хьалхадоккхуш дац. Аьлча уггар хьалха верг иза АллахӀ ву, шолгӀа иза пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоалгӀа да-нана ду. Цундела бусалба стеган уггар хьалха хьалхадаьккхина АллахӀ Дала бохург хила дезаш ду, шозлагӀа бусалба стеган уггар хьалха хьалхадаьккхинарг Элчано бохург хила дезаш ду, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоалгӀа да-нанас бохург ду. Амма дуьненан хьесапехь ден-ненан муьтӀахь хуьлийла хьо. И бохург ду, ден-нене хьожийла, цаьршинна юург мерг латтайойлахь, тхов латтабойлахь, тӀедуха а латтадойлахь, дарба а латтадойлахь. Амма нагахь санна и шиъ а АллахӀанна а, тӀаккха юха пайхамаранна а, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал даьлла далахь, дуьхьал болх беш далахь, тӀаккха цаьршиннах дӀахада веза хьо.